Bormar bútore Ruáingattú thunggur cók accíl. Bormar uníye hoóil, uníye diíl híin loi. Fulic, militari beggún accíl. Kintu Bormáttu adde Mogóttu zettór mazé rul hóraf óiye, itaráre Bangali banaiyóre decóttu bair goríbolla, ibá 2012 elan goijjé eri. Kintu agor kuitte ene. Tóile éçe mazé añárar lidar ókkol ziín asé, hátiyari guruf ziín accíl, Furikka óite, Jafor sáb óite, erar ki hoiyé hotár uore. Tuáñrare añára beggún diyum, tuáñra selendar zagói, selendar ói. Te hábor sonna hono asé né, kiyór uore selendar de nai? Manúic inde mori zaibo thaimor uore. Accá. Fulic fiyada mazé beggún loiye, fulic fiyada asté asté neelai di féler, mastorittú neelai di féler. Ekmatro bouta salam gorón hoiyóre bouta holla niuráile, Islamor mazé cirik óde, cirik óile Islamor dinottú neeli zagói. Tóile héndilla gorí ore hodún neelai félaiye. Hodún tákil goi. Tóile kuittiyani ela murubbi ókkol, lidar ókkol hoódde tuáñrare palimentor mazé zaga diyum, tuáñrattu Bangali apply gora foribó. Héen hoi Bangali apply goijjé. Bec bák hítara goijjé, hítara lamtar goijjé, Mondhúr mazé ikká tikká goijjé. Gorí baade ela bek Bangali ítara hókumotor nozdik beggúnore Bangali don no, hoggúare Bangali di ar gúnore mari mari haçi duñrai don. Tóile ela táibolla situation banai de honnún, la darara wala dirar, ibá hádisa. Te ene tuáñr solasol loiyóre ar zonoré nuksan no foribó, tuáñré nuksan no foribó. Hádisot hoódde. Tóile duniyair uore yó tuñí zinda táito soóde ze honó zagar mazé tuáñr fuain suain loi, tuáñr mal doulot loi, tuñí hámica hefazot táito soó. Ar zonoré yó nuksan no foósona niyan asé. Duniyair kanunot asé, dini kanunot asé. Tóile hítara Bangali apply ói giyé goi, Bangali apply ói ele bala Bangali, cótor mazé 10 zon no óiye Bangali apply, aró 90 zon ken, 90 zon iré haçi mari duñron. Uitara rakí. Tóile ela situation iyan boinné né? Boinné. Tóile kuitte aníyore ela 2012 lóti Bormar loi, añára ikká así de dec inle sofar taalluk nai. Etebare tuáñrare eke mader, honódin lain óile kiyén goittám inore diyé no farir, kiyén goittám suala sali beci óren hoiyére. Tóile ki Bormar mazé ela ki neille, 94 lóti, asugulli lóti manúic haçi diya neille. Zibá manúic bar kúle za, híba haçi di féle. Zibá manúic bar kúle za, híba haçi di féle. Híin hóbor añára Bormát zai no fari, en hoiyóre eçé ela dec bidece uñíde dhaidur, eçé dhaidur, bútore dhaidur accíl de manúic híine ki goijjé? Bangali apply gorí táki. Ela Saudi Arobor mazé aiccé de, ikká dec bidece aiccé de dhaidur hodún nai. Híine ki goijjé? Itarare añárare Bormare haçi di féle, Bormaye añárare zulum gore, añárare nosar, añárare tong gorer, en ten hoi, itara buzáiyore, itara hálot ódde buijjé. Buzíyore yían baáttu yó tahkik gorí sadde yían ói mamala. Tóile itarare gora eçé ekema wagaira di settle goron. Ela eçé hodún aiccé manúic, tura, oçé cóte 10 zon oçé gil né, Bangali apply ói giyé né, eçé cóte 10 zon aiccé. Cóte 10 zon aiccé. Tóile 20 zon ikká, 10 zon ikká gile, ar 10 zon ikká gile, ar 80 zon asé. 80 zonor mazé híinore mari haçi marona. Híin no Bangali apply gorí faijjé, no Saudi Arab ai faijjé. Tóile na, moksod e deçi. Tóile ela keén goijjé, ela 2012 mazé aiyé, zettór mazé bedoholir elan goijjé, bedoholir elan gorí baade Ruáingalla ham goró, yían, añára Ruáinga lidar en hoilde decór bútore ziín niki Bangali apply gorí palimenot giyé, iínottú honó abas nai. Eçé ziín niki aiccé bedoholi goijjé, bedoholi gorí settle óiye añára tuáñra. Settle óiye 10 zone, 10 zon, 80 zon, 80 zon, 100ttú 20 zon, duni mikká mili. Iínottú no honó abas nai. Eéñte abas diyé. E añárar dec, añára loiyúm toiyúm hoiyére, yá tiyá gua, gún hangam goille de no dekíle, yá, ze, hodún howa, jaliyat bainné, GRC bainné. Moksod ki accíl de? Dec lon moksod accíl de náki abas dil de? Héen ten hoiyóre fouza honnán banaiyé de, ói ziyán niki añára hoóilam yían de asé, ói te tuáñra ehón tuáñrare asé, eçé haçi mari duñrai di. 80 zon une, 80 zon cóte 80 zon unore hólat diya, hólat mazé tuli dibo. Nol sola fira, lora sora saf gorí bon gorí di. Ei Bangali apply goijjé de 10 zon iín sola fira gorí farer, baade iínor saf gorí bon gorí diye. 80 zonor. Eçé asé de iíne yó endilla gorí diye. Tóile 2012t abas tuille de asé, añáráttu dec yían 80 zon, añára 10 zon eçé cúk faile noóibo, Bormar bútore 10 zone cúk faile noóibo, 20 zone cúk faile noóibo, 80 zon beggúnor añára keéngorí cúk faiyum. Rul íbar mazé Bormar bútore asé de íno no za, eçé asé de íno no za. Eçé asé de íno hoódde añárar situation keéngorí añára faiyí de yían basai raikkúm. Bormar bútore ziín Bangali apply goijjé ítarare hoódde añárar situation keéngorí añára basai raikkúm. 80 zon kiyá ín zikká óibo goi. Eéñte abas tabas tulé, híinolla kiccú noó. Tóile 2012 lóti 17 foijjonto eçé honó faal honó ekkán ham goijjé né Rohingya? Bormar bútore asé de íne, eçé asé de íne, faal ekkán Rohingyar uore sábet óilla ham goijjé né? Nógoré. Nógoré motor ela, Ataullah Neeli zettór mazé aññí hok, Rohingyar hokúkor dawa goijjí, Bormar bútore asé abas zettór diyé, ela beggúnottú sisi goijjí. Bormar bútore asé de íne hoódde añára hoówa hoógguwa manúic eçé cúndor gorí táidde yíanolla ite aiyóre hóraf manúic, ite aiyóre luksán goijjé. Eiya, hotá feñs eçé yá. Tóile ela hítara añára hoógguwa tá, añára hodún manúic táidde manúiccúnore tái no faribálla ite eén gorédde. Tóile tuáñra ziyán niki Bangali apply gorí 80, 90 zonoré tái no faro goijjó, sual yían no aiyér ar. Yían ítara no tulér. Bangali apply gorónor zoriya 90 zonoré bedohóli goríyoré haçi mariri Busidongor uore kemp gola félai de, yían ítara no tulé. Ottó ene, héndilla Busidongor mazé aiccé de manúic asé, tuáñra eçé no aiccó, añára hodún Busidongor mazé tákidde manúiccúnoré añáráre duk no diyó. Hotá yían hoódde. Tuáñra haçi mari 90 zonoré duk diya faiyó de, yían ítara no tulé. Mondur mazé aiccé. E, ítara hoódde hóraf manúic ókkol, ítarare eçé zaga no diyó. Añára hodún táidde manúiccúnoré cánti gorí, cánti gorí tákidde manúiccúnoré añáráre luksán goríballa aiccé de. Kintu tará fura koum cánti gorí accíl de, yíanor mazé Bangali banai diyoré haçi mar, haça de mara foré de rastar mazé 90 zonoré théli diyé de sual ítara no uçé. Ottó ene, ítara hoódde añáráttu ela yían hé durot tákiya. Ítara eçé añáráttu Rohingya accíl en hoói no fare. Tóile ela eçé aiyó. Eçé aiccé motor ela Rohingyar mamala zottó duniyairottú yíanoré genocide etebare duniyaiye dóijje. Ítara zedúne moulovi báiye Kuran ayat ayat foriyóre dilóriya. Kuran ayat hákikotor mazé ín ARSAr age munafek adde kafer ókkolólla nazil óiye de ayat ínoré íbaye, ARSAre íbaye kafer adde munafek mani loiye de hétolla ayat ínoré eçé fit gorer gai de. Bes eddur. Ar honó diya nai. Tóile kiyólla fit gorer? Ela héen hoilé, ela baáre asé de íne ki hoór, duniyaittú etto genocide elan diyóre, ARSAre hosúri no di, Bormar koumoré, Mogoré genocide goijjé héen hoi der, tóile hálot dekédde mamala ekkán hól óibo. Ítara ziín niki añára baár kúle asé de íne, ziyán niki Bormar mazé zulúmor hoóiyoré eçé mana hórati ekama loiyoré baár kúle sitele tái faijjí, yíanor mazé nuksan óibo de zekér ítara. Honnán mamala, Bormar mamala zodi hólot dóile, Rohingyar mamala zodi hólot dóile, Rohingya fura koum zodi ekkán zobin faiyé dóile, zobin faile, hítarattúno, tuáñrattúno héçe ar passport diya foribó, tuáñrar fuijjiyán héçe eriya goi foribó. Hotá yían bonedde yían ítara bordac gorí no fare de, moulovi uggúa zibá Kuran ayat ayat foriyóre, giya goillé yá, íba yían bordac gorí no fare de. Tóile ehón duniyaittú hailla boyan kiyólla neeler, Rohingyar Mogeyó goijjé genocide, Bormaiyó goijjé, 30 tarikor mazé ítara General Assemblyttú fésala ekkán ówa foribó en hoódde, yían tarattú dhoóñr fuñs ói giyé. Añára de koum únoré besiyóre cóte 90 zon, añára ítarar nozdike 90 zon, añára 10 zon de asé hefazot táiyum buli acá accíl. Ehón de asé fésala óile yían endilla goijjé kiyá? Añára de basaiyóre rakítolla sailam. Endilla goijjé de íba honnúa? Endilla goijjé de íba óilde, ARSA group. Rohingyar mamalaré faisalat niza foredde óile. Tóile ARSA group e endilla goijjé, añára tái faridde yían. Ziyán niki Bormar bútore maincé hoil. Añára tái faridde yíanor mazé tuáñra luksan no ainnó. En hoil. Tóile ítara hoódde añára ekkán cúndor gorí, ere tái faridde eçé dec bidece. Yíanor mazé tuáñra luksan no ainnó, tuáñra mosala faisala gora foredde óile, añárar fuijjiyán de tuáñrattú héçe zagói foribó, nisbot ikká dibo hókumote. Ehón zeén niki passport asé, zeéne passport dite hoór, uine tái no faribó en hoór. Tóile héen hoódde hétolla, tóile ela hosúri ítarattú kafer haré gorá diya forer, ARSAre gorá diya forer. Hotá buzí faijjó né? Feñs óiye de eçé. Tóile duniyaiye no de ARSAre kafer buli hoiyé de, luksan goijjé de hoiyóre, tóile ítara kiyór dawa goré? Añárattú Rohingya accíl, añárar zaga zobin accíl, añárar beggún accíl, hín Bormar mazé añárar zaga zobin, añárar Rohingya, añárar bafdada din en hoi faijjíla? Bormar mazé ziín NVC loiyé ítara hoi faijjé? No fare. Kintu abas uggúa fúçai diyé endilla. Iínoré tobá goijjé de hone folanaye. Tobá gora uggúa, tobá hoóñtte goijjé kintu 2012 mazé goijjé. Yíanoré eçé ar uore aní félai der. Kiyólla? Ó mosala hól óile eçé zaa foribó, eçé site loibar rasta bon ói zargói de, yíanor mazé hotá iín hoiyé de. Ede ami zibá boyan goijjí bái. Hotá iyá na? Kuran ayat fori fori buzí faijjó buli acá gorí. Tóile yiánti hotá feñs buzá foredde, añára hoggúa manúic tái faridde manúic únoré tái no faro fán kiyólla goijjé, cóte 10 zon Bormár bútore, hítara ammatta 90 zonoré tái no faro fán Bangali apply gorí, 90 zonoré tái no faro fán goijjé de yián no tulé. Tóile ítara yó hoódde hondilla, añára hoggúa eçé manúic tái faridde cóte 10 zon, 90 zon manúic Bormár bútore duk far haça mara diyóre tái faridde eçé, tuáñra hól goró de mamalat kiyá loi zor héng hoiyóre, añáráre dóngco goijjé de hone, ite goijjé de héng hoiyóre dahái didde. Hotá iyá na? Tóile la zarara wala zarar foila cúruttu foijjé hádis íba. Tuáñr zindigi 10 zon ziín eçé táibolla cesta gorór, 90 zonoré Bormár zulumot rakí, yián jaiyes? Íbar fotowa dito hoó. Rohingyar namor uore. Tóile Bormár bútore ziín niki 10 zone Bangali apply goríyore 90 zonoré zulum di, tuáñrar cántigan 10 zonne cántigan saiyó. La zarara wala zarar, tuáñrare hondé tuáñrar zindigir mazé ar hodúne nuksan no fa foribó. Yián tuáñralla jaiyes? Hétolla Allaye Mondu Busidong beggúnor únoré taba gorí deháiye, ínoré taba gorí an goríba. Rohingyar mamala hól óile, honó ekkán zagar mazé dhais gorí mela maribó. Yá aiccé zano na, ziíne passport diyé ínoré diya foribó hó. Te passport gosái dile motor 2 bosór baade muddot hái baade, en baade aibó de ki? Yián aiccé de no muntu, hotá mosala óilde eçé. Koum íne tuáñr, aññí tuáñr faida no sai, tuñí añár faida no so. Ettefakiyot nai, ettehad nai, Kuranor uore asóli manar mazé aibálla toiyar nai.